Athe jasemet abangke Karbi atum son suri khei along akesung lapen akator ale do puvoiphit pusitame Karbi atum isi ajutang lapen Karbi atum isi akangthim pu, Karbi atum okpru arni pu, pini niphai throk arni Karbi okpru. Labangso okpru arni arni kehot labang hak aphrang phrang asong japo atum kapathir ponsi laso atengsi aphurun si pini anta vangbomlo aphrang ASDC arni ahut pensi pini niphai throk arni abangke pini Karbi okpru pu arni abang pini arni abang laso ateng angthun si vangbomlo. Sonthotsi pini lethot tame Karbi atum isi ning klarsap pen ning ingthir-et pen lapen Karbi pu kachepathe lapen Karbi ajutang aphan kachibirti lapen kachirim Karbi okpru angbong ta lata esonlo. Hala sonthotsi pini dak Dipator along mane Kopili Bengti mane Kopili aroi abangke langthe-o, laso apotsi Kopili aroi along abangke ok kepru abang kasiksak do-ikkoklo. Laso apotsi la Kopili Bengti along abangsi nelitum abangke la ok kepru abang asai abang dengponlo dak Phelangpi, Bey arong, Pator arong, Teron arong, Rikang Mihom chenglok dak rong berong thak do-an dak Phelangpi ahavar an abangke dak Dipator mate Kopili Bengti alongsi ladaksi itum okpru ponlo si labangso ok kepru abangke neliphan si dak rong berong thak atum dak jirpo jirpi donrap atum an abangke dak rong berong thak atum an tame chepahemphu pon-i pusi labangso okpru abangke pining aningkan abangke dak Phelangpi arat ahin pen ongdung achatai pen abangke chingrum chingri pensi neliphan si nangpaja ponsi pini dak me-et mesen pensi itum okpru labangso jutang pen arnam arni ardom pame pensi ilitum labangso okpru abangke itum dak dengponlo. Hiru pam ta an do dak. Hiru kepam dak peng pharo phli bak ladak doji hiru kepam laso ateng pen dak ok ta pen an thedung thedung ok ta longlo. Lasi lasonthotsi Karbi atum jutang kabirti lapen lapuson Karbi okpru along lang nang pulote itum charni jokthot chehang jokthot ta isi kachingrum ya chatai si itum pinchong asonte lapen lasonthotsi pini Karbi Anglong Autonomous Council atum pini Karbi okpru arni abangke alanglitum kangkir mate holiday asonsi pinchonglo. Lasonsi isi phalo Karbi isi arni abang hotlo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen tame Karbi okpru arni aphan abangke kopine ason dak sikpi dangpi asonte halasonsi nelitum abang lahelo ok abangke dak itum do yo. Yo. Ok abang las la-an so sese kethe si itum abang ok abang lapusi dak longlo ning arong meme isi kachingri rong rup jeng toi jeng neli dak armung ke-ong asuri armung pen kachetong chepha jokphlot charni jokphlot Karbi atum kachingrum kachingri lasi itum kachingrumji pulo tangte kaprek kaprek aparty amen pen kaprek kaprek asong amen pen puting aeng de. Karbi methang angbong mata itum kachingrumji achatai do, Karbi methang angbong mata Karbi kachepathe achatai do lali.